tipini adaba birta long pen kado kavya phantami kardom nang paziriklong tang tipini adaba birta arjuitha Bukazan rail station along Langmang anat kapangno intercity train along point 22 pistol amu 100 pen ex army upon rai komatum ken abdunlong abirta kat news along birta nang pale Bukazan rail station along Langmang anat kapangno intercity train along point 22 pistol amu 100 pen ex army upon rai komatum ken abdunlong abirta kat news along birta nang pale अपनी एक्स आर्मी नहीं है कौन क्लास है असम राइफल रेजिमेंट 24 असम 24 कौन जगह पर रिटायर हुए Keklang dong alama tengke laso ex army Dimapur pentin sukia lidu anat ke dampo mahosi nebdunno ওপৰটা এনেকুৱা সময়ত আপুনি জড়িত পাইছিল আপুনি যিবিলাক এৰেষ্ট কৰিছিল কিমান পালে ধৰি কিমান পাইছে ডেফিনেশ্যন কৰক নামটো কি নামটো হ'ল নৈলি 94 আমি এক্স আৰ্মি বুলি জানিব পাৰিছিলোঁ তেখেতৰ কিবা পাইছোঁ আমি পেৰামিলিটাৰী আছিলে ৰিটায়াৰমেণ্ট হৈছে 2023 ৰিটায়াৰমেণ্ট হৈছে ক'লৈ নিছিল পোৱাৰ আপোনাৰ তিনিচুকীয়া চাইডে Rekomari dengalong kachingnang cegabang puamen ex army nauli kanya kuhenlo KSA Central Committee pen ke pathik pon ningkan isse kamai pi dokmoka tekelang jun rong kang tuyak lamalong ni thoma farman annual general conference ki bialong kapali dunji aphan KSA Chinthong head branch amei phu khorsing rong pi kongchun bang sing rong hangatun pen jalin ponsi Chinthong head branch ki parlo kaddu kave sub branch krehinia long KSA claim dam rapera korting jiratum kaddu kave bang prike praphuatum nangbar tanglo Lasong si pinyalang litum wang boma hot am terenga hitialong pherang kya tom sedame je tongdon pen birta endon si Chinthong KSA head branch amei pu horsing rong pia hin pen ke pachini duna tenke pinning na bangso ingdeng phokya prahini annual general conference ki bipon aning kana bangke kilik ka chepati pon sedame do lasi central committee alam to ya teng pen si nilitum sedame je sek pang Bon sita isi abangke dihinana thu ka durege thepiga job kwanma armo phai ka chetong donang jia bangke un edetlo sita me nilitum Chinthong head branch pen ke kadu kave bang prike prapho arada bangke chetong don pen aliralon pidon popusi na pachini do ini surini rang parapho karbi lu charli asong nekan sek amepi peke langjun rong kang to yaklam long kibipon along kini tum karbilu charli asong Chinthong head branch andar dance ke doan kado ini tum kini dance krihini tu Chinthong kan sebini ni tum hala bangso karbilu charli asong nekan sek amepi keteman pon amai along ini tum lapan dance krihini keneng kilik ita keli gening kan no hala so amai along kacetong bunje pani tum bang sikep rapho parat ini tum karbilu charli asong Chinthong aru pia hinten mat pon adu kave Trans Krisido nilitum Chinthong head branch kan Trans Krihini ada sini nilitum Trans Krihini Arab sini labang pikir apa orang Chinthong athima keli keneng kana potse nilitum warsai bang ta kom som potse labasi hum bang se cisipon tangde non mar bang ke ka siksak alam che thandam lo kulete la ke thepi ga thima nengkan hini ki thomlo ilitum kadho ga beta chini economic pura down COVID-19 det pen bang ilitum asitin asai long kami council long kono bill ki pipe pen ke chenglok bill ke long le pen ke chenglok muni tum han chohang choram cholong sami ke hang kiri karlan ke kami le tum sung ki panjang la se pining bang ke nili tum la bas e hum la pen la nil tum kar hum ke che pona phanta akisung thektik le se non ke do ke dama bang ke jang thu pharmana bang ke center la pen ke regional tum cheram ra se nil tum anang mar la se tami hala ta ke do lang mi pen cheng lo hada ke chuki junje phana bang ni kasik sang bang kitan silang lagi tham lo pulote kenangan ajur mi setame
laki sun ke boy lamang ke tan pon bom lo na ati ma sun ki thanya ati chin thong ke department ta we la sin ni tum ka chuning di thek ka biang long ta mas council ke ya bang si yang sar pa sun ati nili tum bang ke la pasabar ini la penil tum bestame daten kar biluchar ya song bestame anso si jinhong menta pachi thangnang mati tum jinhong bestame kar bia khai ma kaching hon padinang si kemang pen pen sumil tum pi labangso nikana se kami pilong sa kachito on di bapon tum labangso nikana se kami pilong nil tum pini ni phai pier ren pangjeng po ni phai po ni trok ang sin tum juk labangso ni phai trok ami sin tum election tadi la so bang sin tum jiwang tolong Karbianglong arlo pinang anak kisungdo. At helada ilitumalong riarlo interstate border lapen district border non puanta kahuri saya sonsido. La sonsi soarlo atum ke jogwan kawe lapen sopin swatum sedame ke jogwan kawe pen mathadamsi Karbi National Organization mate thihek pen KNA amhang pathek ponlo. Kedamtang Therepo ni Phai Hiniar ni Difu Forest Central Range IB asa hemalong hamphang songa kimi chedon sarpen Karbi National Organization mate thihek pen KNO sengponlo. Lasonsi labangso Karbi National Organization mate KNO hamphang songa kimi jingki chingwai sarponder penapi chedon sarpen Meipu Sarmon Hanse Junbang Sangpi ingtipi atuma phan chedon sarpen pekpon upasi pherangkya thengno nangpachini du. Labangso hampangasong ke kaike rara joine rara pharmacy arja pithipji lapen chunbang sangpi ingtipi pen nangke pachini dun lasi rat ke do hirjume lapen ho or bidi sore ke pidun ja phan chuning report je ilitum Karbiang long along kaprek asong sitami duo pwa voipit angbong sitami nilitum pini labang so song amahang kapathek pon ke nilitum ta ning aklong pen chirot kut pen ko pin nilitum ta akemang ke do pen sin nilitum labang so song pan ke kapar jab je phan sin nilitum ning mathap pon pen si pin nilitum media thengno nangse pakrang pon lo lasi nilitum Karbiang long aphan un an pen bangke mane nilitum chisong runji nilitum la sopin so swalo nilitum chingrum pet pensi labang so song phan amahang pathek te chokji pula hui nilitum kamatha pon pensi nilitum pinila dak lapo anang deng nilitum kang nilong lo lasi Karbiang long ke chithan ji pulote nilitum dupik puloi fisitame nilitum pini ke chithan pon eron mo kaprek ani chithan pon bom nang lasi nilitum ake mangke lalo Karbiang long akisung akeboy lahoi aputha ke kichini dun sike onglo lapen katu go veli tum dak duprong anatum sita chin pet lo lasi labang so song ke pini pen amahang ke pathek pon ke pangcheng lo poi nilitum non ke bangji kopi akisung ma Swallows along akisung sopin swalong akisung lapente kaprek along akisung sitami nilitum arjab dun thibji lapente ilitum chethan lo pote anutin Karbiang long so ta ilitum chini ilitum longle phelang phuthak pendang lok lapente swallow tum akisung ta dupi khangjang lai huye longke nilitum ke arjab dun thibji nilitum un anpen ke chisong runji lapen nilitum ke kai keta kisung ke boy long ke nilitum ke arjab dun pensi kai kita dudun thibji lasi nili Karbiang long arada tumphan ke pachini pon ke lapulo nilitum swallow atum sitame swallow atum pusitame Karbi Pimar atum general akhai pen kiduan atum aphan Prabjin pen ST status Chividro nangji pipot ma pulo tangte labangso ajoine 6 schedule lapen Karbi akhe aphan akena hok thipik khangjang pusi nili mathadam lasi lai hui abang ke ilitum swalo tuma hin pen pusitame kai kita
ininga klong pen ilitum akachirok tok sia kenang lapen te ilitum ye khai su pinak khai su pulo tang te ilitum kadu beta chichini lake non nilitum le kaninje pen ka chini chot lapokali kadu beta chini posi ilitum khai su long bangke la so apu tha ka bangke ilitum sol lo hin pen bangke lake akenang sot posinili pudam lapen jongdang Kedamtang thereponi phai ke thomarni anarlo por phahinia por malong PWD IBSA malong Boards and Development Committee mate thi hek pen BDC atom pen body ke seng mate bang phukimi kachepe kamai pedebo Boards and Development Committee ke seng pon along Philip Teron BD sir Chief Advisor Meiphu Chris Rongphar Dun Meiphu Khoya Ingleng Dun Meiphu Horbong Kathar Dun Meiphu Kamantiso Chandro Timung Kongchun Bang Harsing Tiso, Rapchun Bang, Mongol Crow, Rapchun Bang Joyras Rongpi, Rapchun Bang Rohini Bay, Rapchun Bang Indrojit Kathar, Sai Hemchun Bang Chandro Ingleng, Sai Hemchun Bang Horte Kathar, Pachatangchun Bang Kolom Singh, Dihinchun Bang Members Pen Pen Bang Inkoi, Abang Puamen Chathaponlo. Boards and Development Committee Jasamet ke Sengnang Kok lake lakhain koraisi, Boards and MAC Constituency ke Nagaland State Pen, Kachikoinot border la swapot local kaliatum longli mafia nangke claim meme henunu dakke dovet border na soraphan anung no nangke jo abangke ington nangpo la sinon pen ke Boards and Development Committee atum pen sodak pen longle protection amen pen longle nangke jora ra long chedon dun thek thei la pen langchari pang thek dun pame pen sodak pen ingsai ponang ko popusi lam thei pachini po Bukazan Hanjang Langso Pen Bisnu Lecture Report Card News. Lalo athepi bangke pini nilitung Borjan Development Committee 2016 hut nilitung ke sengdo laswa committee ako pini nilitung immediate body reshuffle kakuri afansi nilitung dakache tong non tang erlo body reshuffle kuri erlo committee ke la non nilitung helo pen committee alis bangemo nang litung phanang pipo nili Labang so committee penale tu la borjan ha war fan kopi lo sai ke ding ponji lalo non borjan ahumusti bangke isi pen langdam lo pote state pen gachi dai dokok ajoine daga bang isi hini bang inut bahani tung kam nanga chuklem bang chilang no dak asonsi theklong alam bang son lo je border along longli nanga protection amen pen ne longle ki jor nai atung ta dak mene amen ke longle nanga protect sita kali latung longle ka chojor phansi wangrong lahai tung phanili tung chini pakka lahai tung dak nili tung borjana sor phanang lang rop lahai nang ke klem bang nili tung chichak chela sinon nili tung la committee bang pini la reshuffle sirak lo la pen pinap pen manili tung la so asayang ding klem phit pola hai kapang thek dunji je komma masidak longle protection amen pen la longle amapia nai klem nilitung lahai kinep ji lahai bang nitung langdun ji apen khang dun ji pu la so phansi nilitung so committee bang ke first non ki klem ji bang lalo ahoklo nangli nang karju mene ruilem de nang naglo je land protection amen pen nilitung borjana sorphan mene ilang rop ason theklong mane inut bahini tungdo je nonghet jong ta nili theklong je bojar nanga kholi ta do border along Bojar nangka khuli atung dak local atung phan mane kaching wai mase abe SGB longan ta latung NOC namde lahayan ta nili NOC phanan SGB phanan ta arjudam lablo lapen MEC han ta arjulo latung thang mane dak borjana sor phan langrop lahai bangke stop back nai lapen councilor sor sita lahai bangke order hai bang pipedet nangji lalo nili tung council phan chunung ri bang Rang jilang ni la pusonong si dokok udah tenan tu la borjan development committee hin dan sai kopi lo setak ben ke dong ponji fisik doma do lage ahoklo a committee pini nitung chingwai mata lalo nang ni nang karju ahoklo nili tung non ke ningi punglo apen ka thirak ta do je dak borjana long anong ke borjana nong si hingno bomlo mate lasi nili tung ta immediate la so committee pareng nang koklo je lahai ke control thibji apen jong si alang tung phan nili tung kachingwai along wan po kachingwai ateng penjong se alang tung kam claim kle apen ilam nang pati pek bom lang pote nili tung chat ang dengan sita dam nang kokpo lahai muni tuhan ke khangi phan
Tang tipini ada babirta bangke kangton diklong kado kabetame 2 me thak me kurbang thu.